Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that love me, say that you love me, fool me, oh how me llamo Brandy. Back again, square one. Tried to leave myself behind, looking for a better place, not to stay alone. Gain our trust and you chose to break it. Ask for truth but you only fake it. Thought you said what we had was sacred. It's all lies, all lies. I was broken and isolated, but inside held the fire waiting. Not a word that you say can save this, so don't try, 'cause this time you crossed the line. The end. Now you're just a lesson learned, a slowly fading memory, so I can breathe again. Gain our trust and you chose to break it. Ask for truth but you only fake it. Thought you said what we had was sacred. It's all lies, all lies. I was broken and isolated, but inside held the fire waiting. Not a word that you say can save this, so don't try, 'cause this time you crossed the line. This time you crossed the line. Vamos a hacer esta otra cajita aquí. Hasta acá aquí. ¿Será que es así o no? A ver el zapato, Celia. A ver, adivinen de quién era este zapato. No, pero ¿qué será eso? ¿De quién era, Felipe? Adivina. A ver, adivinen. Tú primero, Chucho, ¿de quién era? Yo dije. Oh, tú ya dijiste de tu tío, ¿verdad? Ya me dijo. ¿Tú ya dijiste tú? Pero no sé de quién se ¿De Brandon? No sé. Nah. A ver, Edgar. Yo dije que eres el mayor, pues. ¿De quién crees que era este zapatito? Ah, ese de hombre. Ese de hombre. ¿De quién crees que era este? Felipe, ¿de padre? ¿De quién crees que era este? No sé, del gato, ¿no? Del horno. Del horno. Y adorno. ¿De quién era, papá? Claro. ¿De quién era? Brandon. Ajá, miren su zapatito de Brandon. ¿De quién es de Brandon? Sí, cuando era bebé.
Buenos días, buenos días, buenos días, buenos días, amigos. Bienvenidos a un video más. Gracias por estar acá. Muchas gracias. Estoy tarde, como siempre. ¿Saben qué? Que Brian se acaba de levantar ahorita. Vamos rumbo. Así. Ahorita yo creo que voy a llegar a inflar la alberca de Brian porque la otra la regresamos porque tenía un hoyito. Mira, saluda. No. Bye. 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 ¿Me estás grabando? Bueno, él me dice, Pipi, bájate la camisa. Miren, mi bolsa se cayó ayer y pues estaba durmiendo, obviamente. Se cayó. También se cayeron esas dos bolsas de allá arriba. Vamos. Voy rumbo voy rumbo a la... Espera, mami. Go, go, go. Mi reloj. Voy rumbo a ver al cirujano plástico, que van a ver a la herida de Brian y cómo van. Ahora tiene cita. Y pues voy tarde, pero seguro. Ok, aquí está todo. Está caliente afuera, por eso ando vestida así. Pasito perro, ron, pasito. Mi cama está así, no la pienso arreglar, ando rebelde. Me vale madre, no voy a arreglar nada. Adiós, niña buena. Ruca buena. Vas para acá, ¿eh? Go down. Vale, come on. Come on, come on. Ya nos vamos, Elio. Go look, your bathroom. Su baño de Brianny. Este le voy a poner el nombre de Brianny. Wow. Va a la escuela. No, vamos a ir al mall después de acá. A ver, oh, no, va al doctor. La vacuna. A ver, ahorita que llegue yo creo que voy a armar la piscina. Yo creo que yo puedo ya. Felipe, buenos días. Saludos. Hola, patrona. Saludos a Guatemala. De Guatemala City. Guatemala City. Chapilandia City. Sí. Vámonos, mami. Vámonos. ¿Saben que este cuarto estábamos pensando que se lo quiero hacer para el cuarto de juegos de Brianny solos? Pero no sabemos todavía. Pero aquí ya va bonito. Miren, ya están poniendo estas paredes. Ya hicieron la electricidad anoche. El baño. Aquí va a ser mi gym. Y un cuarto extra como de juegos. Como televisión y eso. De este lado ya está hecho. Let's go, mami, vámonos. Vamos. Go. Aquí está Chucho. Saludos a Chapilandia. Ah, no, tú no eres chapino. ¿A dónde? ¿Saludos a dónde? Bien, habla bien. Parece que estoy regañándote. A México. Vámonos. Y aquí está Edgar. Brandy.
keep waiting for you. It's the only thing that I can do to keep my composure. Oh, I need you closer, I want you in on Ya estamos aquí adentro, estamos esperando al doctor. Ready? Say yes. Yes. Ready? Ready. Yes. Yes, ma'am. Yes, sir. Estamos aquí esperando. ¿Y ok? ¿Saben que anoche Brianny vomitó? Estaba dormida y vomitó. Se me hace raro, últimamente mi hija está enferma. Se enferma. Yo creo que sus defensas están bajas. Miren, hacen esto, Cool Sculpting, que te hacen masajes para frizar la grasa, las células de grasa. Y quedé, el doctor me enseñó y me dijo, ¿ya crees poder ver las fotos? Porque dice, ¿quieres ver las fotos? Oh, sí, el piso. Me dijo, ¿quieres ver las fotos? Porque va muy bien su nariz, miren. Y me enseñó las fotos, le digo, no sé, no creo. Dice, yo creo que ya puedes verlas ahorita, ya está muy bien ella. Y las enseñó y, ay, Dios mío, horrible. ¿Qué haríamos sin los doctores? Dios mío, qué hermosa carrera. Los doctores. Vámonos, mi. Los doctores son algo muy importante en esta vida. ¿Qué te puedo pedir? Vamos. What? Wow. ¿Dónde estás, hermosura? ¿Dónde estás, hermosura? Oh, aquí estás. Qué chulada, qué chulada. No. Beautiful. ¿Este es mi carro? Which one is my car? ¿Cuál es mi carro? This one is my car? No? Which one? You sure? Why? Why you say that? Where's my car? Let's, the black one. Becca. Yes. Beso, beso. Beso, beso. Beso, beso, beso. Qué hermosa. Vámonos. Say, let's go, mama. Say, let's go, mama. Say it. Come on. Say, let's go, mama. Say it. ¿A dónde andamos? Andamos perdidos, perdidos, perdidos. waiting for you. It's the only thing that I can do to keep my composure. Oh, I need you closer, I want you, so I'll keep waiting for you. It's the only thing that I can do to keep my composure. Oh, I need you close. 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 I
Say, I wanna eat. I'm gonna eat. Ajá. Miren esta, qué bonita. Nice. Está bonita esta. Oh, miren, igualita a la de Brandy. Nice. Give me. You want me to put it away? Here? Yes? Ah, esta está bonita. Quiero esta. This is so nice. ¿Cuánto cuesta? 298. I like this one. Y esta también está bonita. ¿Qué? What? I wanna eat. Say, I wanna eat. Café no tengo, café. Mama, eat. Mama. Ok, vamos. Vamos. No. Vamos, mami, vamos. Ok, vamos. ¿Qué? Say lo mein. Mama. Ok, vamos a comer lo mein. Careful. Go. Vamos, vamos. Ay, ay, ay. Careful, careful, careful. Voltate, turn. Jump. 1, 2, 3, jump. Good job. Okay, I think we came to the wrong side. Give me something. Give me something. Oh, what time? Fallen one too many times. Feeling like it never ends. Back again, square one. Tried to leave myself behind. Looking for a better place, not to stay alone. Gain our trust and you chose to break it. Asked for truth, but you only fake it. Thought you said what we had was sacred. It's all lies, all lies. I was broken and isolated, but inside held the fire waiting. Not a word that you say can save this, so don't try. 'Cause this time you crossed the line. Say, you silly. You're silly. Funny how the tables turned. Ah, no toys. No toys. Not today. Okay? Now you're just a lesson. Ven, vamos a ver aquí. Come. Like fading memory, so I
Ya lo amenacé, le dije que no juguetes. Ajá, dinosaurios. A ella le gustan los dinosaurios. Look, Barbie. Bobby, Barbie. what's that, Bobby? Mira qué bonito. What's that? Oh, es Doctor. What's that? Doctor, ven, sí puedes ver, pero no te voy a comprar, no toys, ¿ok? But you could see, alright? Okay, go look. Look at that one. Look at that. What? Oh my goodness. I got it. Look at that one. It's beautiful. Look, the mermaid. Wow. Hey, What? I'll get it. Cuidado. I'll get Come. you. Ajá, pero tú tienes muchos. Sí, tú tienes muchos. Mira, mira que está aquí. Brianny quiere esta Barbie. Mira. Ajá. Mira esto. Look, Raya. Raya. I know. Oh, ajá, yes. Sí. Mira esto. Look at this. Nice. Yeah, está bonito, ¿verdad, mami? Baila, baila. Oh, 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 oh. A baby. Talking out loud, calls the angels from the underground. Dreams today, yeah, demons that we are. 'Cause I am your memory, tracking you down. Miren qué bonitos. Miren qué bonitos. Y son Steve Madden. Qué bonitos. Este es el 6 de Brianny. Miren qué bonitos. Lost track of time, don't know how to feel, but I'm not sorry. I'm lost in your eyes, are you even real? But don't you worry, I'm not looking for the one. No, I just wanna have some fun. So let's get drunk tonight, 'cause fuck how we feel. But for now, I won't give it up.
grab this one. Okay, let me see. This is different. Wait, and this is different. You see? Bring it back now. I got the moves. Hey. Hold up. If you turn around, you gon' face the lead. Shooting from above, go to sleep, you're dead, What? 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 Bring it back now. What? What? Good. Yes. Say yes. No. Good. I got the moves. If you turn around, you gon' face the lead. Shooting from above, go to sleep, you're dead, If you turn around, you gon' face the lead. Shooting from above, go to sleep, you're dead, Amigos, ya llegué a la casa. Miren, les voy a enseñar lo que me compré. Compré ropa interior aquí en Victoria's Secret. Y miren aquí en la tienda de Champs. Me compré 2 pares de chanclas. Miren, me compré estas. Estas 2. Estas negras. Y estas rositas. Amigos, miren, estoy escombrando acá. Ya lavé todo este traserío. Ya puse en la dishwasher. Ahorita Cecilio va a cortar el agua porque están haciendo ahí abajo. Ya mojé un trapo, ya le eché pino. Voy a empolvar y... ¡ay! El polvo es terrible. Sí, no sé si ya les dije que estoy tomando unas gotitas que se llama Me Vale Madre. Miren. Pinche cámara no enfoca, qué madres. Ahí está. Me vale madres. Y son hechas con puras cosas naturales. Pues no les digo que no está enfocando. No está enfocando. Y miren, dice Me Vale Madre. Contenido 60 miligramos. Y es buena para dolor de cabeza, migraña, estrés, tensión nerviosa, falta de sueño, mala memoria, mal carácter, depresión, ansiedad, irritabilidad. La estoy tomando. Ya me eché mis gotas aquí. Hace calor, me duele la cabeza. Y el polvo me desespera tener la casa sucia, pero pues no puedo hacer otra cosa. Está horrible el piso. Le paso el vacuum, le paso el vacuum, le paso el vacuum, pero obviamente hay mucho polvo porque están trabajando ahí abajo. Ahorita Cecilia me dijo que iba a cortar el agua un rato. Por eso ya la ve ahí. Miren el piso, amigos. Saben que yo tengo como que
OCD, que es limpieza compulsiva, limpiadora compulsiva. No, y una de las cosas más horribles de lo mío es tener el piso sucio. No puedo andar con el piso sucio porque siento horrible, y ahorita es lo que ya me eché mis gotitas porque miren mi piso, está horrible. Miren, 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 miren. Ay, no, me la pasé muy bonito. Saben que les voy a contar una cosa que no sé, creo que después de que vi las fotos, lo horrible que fue la herida de Brianne, me puse como que un poquito, como que las fotos eran bien fuertes, se le veían los dos hoyitos de acá. El doctor me enseñó las fotos. Le dije, creo que no estoy preparada, pero ya que dice, pero su nariz está bien, ¿quieres verlas? Horrible. Y miren qué bonita le quedó su nariz. Vuelvo y repito, los doctores es fundamental, la carrera más hermosa, yo creo. Yo le estaba diciendo a la muchacha que estaba, ¿cómo se le dice? A la que estaba con el doctor, la que va anotando todo, que el doctor, de verdad, me siento súper agradecida con ese doctor por el trabajo que le hizo a mi hija. Estaba como que depresiva después de eso, y me fui al mall y se me quitó. Miren, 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 miren. Estos son los que me compré, mis pies están horribles. ¿Qué, mami? A ver. ¿Saben que ahora que yo fui al centro comercial, yo soy feliz andando como con mis hijos? Eso de que los tiempos de andar solita, la verdad, yo no me divierto. Yo me divierto mucho con mis hijos. Por ejemplo, ahorita que fui con Brianne, siento que me la pasé muy bonito, y está chiquita, pero platico con ella, vamos cantando, vamos viendo cosas, y bien entendida, bien entendida. En la área de los juguetes le dije, puedes ver, pero no te voy a comprar juguetes, ¿ok, mami? Y me dice, ok, muy entendida. Y ahorita miren, ahí está jugando. I can't do it, my finger hurts. Le metió este juguetito a su de Blue's Clues, a ver, miren. Y no lo puedo sacar. ¿Qué pasó? Dile, se metió. Dice, metió. ¿Saben que el tiempo ha pasado tan rápido que ahora me empiezo a dar cuenta que el tiempo pasó tan rápido? Y no sé, siempre soy de las mamás que siempre ha tratado de estar, como por ejemplo, cuando mis hijos jugaban fútbol, entrenaban fútbol, yo era la porrista número uno, la fan número uno de mis hijos, siempre gritándoles y siempre diciendo qué chingona eres jugando, qué chingón eres a mi hijo. Siempre anduve ahí echándoles porras, pero ya crecieron, amigos, ya el tiempo pasó y ellos cada quien andan como que en sus cosas. Son adolescentes, pero pues ya ahorita ya no se prestan como cuando eran niños. Y Brittany tiene ya 23 años. Brittany tiene ya 23 años y pues el tiempo pasó bien rápido. Y Brandy tiene 17, ya anda manejando, ya luego se va a trabajar, la escuela, sus amigos. A veces casi no los veo porque si están acá solamente están en su cuarto. Pues ahorita lo que estoy aprovechando al por mayor es a mi niña chiquita, porque con ella sí, la verdad, hago todo con ella. Y yo emocionada de la vida por hacerlo.
Prefiero, de verdad que yo dejé de andar en la calle, o sea, no salgo, digamos que en mi día de chicas, eso ya pasó, al menos, no sé, eso, yo prefiero invertir ese tiempo con mis hijos a invertirlo con amigos o con que no tengo, precisamente por eso no tengo amigos, porque si me llegan a invitar, yo no, yo prefiero, ¿saben qué? Irme a Six Flags con mis hijos, ir a un restaurante, disfrutarlo con mis hijos, ir al centro comercial y comer juntos y ver juntos y comprar cosas que yo irme por ahí en la calle y esos tiempos ya pasaron para mí. Yo ya estoy en la etapa de que ya hice todo lo que tenía que hacer en mi tiempo de juventud. Ahora yo ya como que estoy bien set, bien calmada, ya como que todo bien. Me llegó el viejismo. No me he maquillado hace días, amigos, pero está bien caliente afuera y están renovando aquí la casa. Ahora tenía planes de ahorita poner la piscina porque sí está bien caliente afuera, pero no sé, ahorita voy a escombrar un poquito, a medio limpiar, pasar el vacuum, igual se va a seguir ensuciando porque suben y bajan, pero pues, imagínense, si no recojo se pone lo doble de polvoroso, de polvorete, un polvorón con café. I've been up for 3 nights. My eyes are bloodshot red. Damn, I wanna see the sunshine. It's getting to my head. One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there there's a good guy, but he runs away at midnight. I'm sorry that I stole your car. Ain't got those tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm, so I don't take it way too far. Die before I'm 23. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. My siblings are perfect and I wish I were the same. Making bad decisions, it should be my middle name. I love playing with fire, it's my favorite. Watch me burn my whole house down, not feel a thing. One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there there's a good guy, but he runs away at midnight. I'm sorry that I stole your car. Ain't got those tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm, so I don't take it way too far. Die before I'm 23. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. Broken and alone, I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Just stare 'cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. You meant
shadows in the atmosphere, charting the stratosphere. Yeah. I prayed for you and kept you near in hopes you'd chase away my fears. I'm on my own, you made it so, and now I'm chasing nightmares. I used to run with you through the great big leaves, laugh at you when you laugh at me. Hope for us because I believe the home was just you and me. I thought you were the one for me, that's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas, oh you meant the world to me. Oh you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. Oh, I'm gonna do this on my own. No point in blaming you, you did not know. Oh, I thought you were the one for me, that's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas, oh you meant the world to me. Oh you meant the world to me. Oh you meant the world to me. Oh I'm gonna do this on my own. No point in blaming you, you did not know. Oh, oh I'm gonna do this on my own. No point in blaming you, you did not know. I thought you were the one for me. ¿Saben qué? Se me ocurrió hacerles unas hamburguesas a mis hijos Held you close by y así les dejé ya afuera, a mí adentro trabajando. A ver si ahorita quiere salir. Si no, yo creo que me voy a quedar, ahora es viernes. Me voy de rumba a mi yarda. Tal vez más al ratito me meto con mis hijos a la alberca. Miren, les voy a enseñar cómo va. Hi. Sí, se cayó Brianny. Se cayó Brianny ahí. Sí, se cayó feo. Di tengo bubu. Boo-boo. Uy, aquí está su traje de baño. En un ratito tal vez nos metemos. Ahora nos vamos a quedar. Miren cómo va. Todavía le hace falta un poco más. Otro poco. Otro poquito. Ya está la alberca. My God, me encanta mi casa. ¿Saben qué? Chiquita. Y esto ya puse, miren mis chiles. Chiquita, pero miren que atrás bien acogedor. Miren, les voy a enseñar. Miren, ahí yo puse una mesa. ¿No enfoca? Ya enfocó. Ahí ya puse una mesa. Y esta mesa me la voy a mantener acá. Ya saqué pan. Voy a hacer hamburguesas y hot dogs. Aquí tengo mi... Yes, mami. Ya, aquí tengo mis sillones. Allá tenemos la alberquita que yo sí quepo bien. Aquí tengo mi mesita. Y muy bonito. Ay, huele ya bien rico. ¿Saben que ahorita pasó que Brandon se cayó? Brincó y le dice a Brandy, te apuesto que tú no puedes hacer esto, brinca y madres. Está como cuando no, se lastimó, dice que su pie.
Está bien por picudo. Está como cuando Brandy se estaba riendo en la casa de tu tía Sandra. Que pues sí, mami. Que Brianny corrió y madre se aterrizó mero en el lodo. Cayó así, mira. Y de Brandy risa y se va echando para atrás de tanta risa y madre se cae un hoyo, right? Karma's a bitch. Karma is a bitch. Huele rico. Huele rico. Ay, güey. Se me están quemando. You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with. This life like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, oh. And when I fall to be, will you be there when I wait to save me? A superhero in this. A superhero in this. ¿Se hizo la muerta? ¿Se hizo la muerta o la mataste? No, se hizo la muerta. No, Celio, ¿por qué eres así? No, sí. Oh, se hizo la muerta. Ella sí hace la muerta y yo la mosca muerta. Ay. Ay, amigos, ¿saben qué? Vente, mami. Vente, negra. ¿Saben qué, amigos? Miren, los hijos de la fregada están allá en la piscina. Brianny. Métete a la piscina, mami. Te metes a bañar, vete y disfruta. Disfruta los momentos con tu familia ahorita que puedes, porque el tiempo va a pasar y te vas a ir y vas a hacer una vida sola y cuando menos te des cuenta vas a querer volver a estar a un lado, un ratito siquiera al lado de tu mamá, de tus hermanos. Bueno, no le tires a... A mí me encanta ponerme en el piso, me encanta tirarme al piso. Siempre estoy en el piso. Para el agua, no es ni para la nieve, ¿no? ¿Y esta mierda para qué? ¿Solo para la sombra? Para sombra. Ninguna de estas sombrillas son para agua. ¿Por qué no lo hacen así? ¿Para qué? Porque son para sol. A Cecilia no le gusta mi sombrilla. Miren, ahí está bien bonita. La tienen ahorita, las canillas la tienen en 500 en Home Depot. Y yo le tengo ganas desde hace tiempo. Pero esta la compramos en temporadas de... a finales de verano, ¿ah? ¿Saben que he estado barriendo mi patio diario? Mañana le estaba diciendo ahorita a Brandy, mañana el clima va a estar a 90 y algo. Mañana temprano me paro, pues adentro están trabajando y el polvo está horrible. Paso y paso mi vacuum y se pone horrible. Mañana me paro y me vengo aquí. Murciélago. Sí. Sí. No, hay que quedarnos aquí porque nos chupa la bruja. ¿Qué le puede pasar? Si nos chupa la bruja se muere. A mí me voy a venir para acá mañana, todo el día voy a estar acá. No sé si voy a vloguear o no, porque ya tengo como como varios videos de aquí en la alberca afuera. Obviamente no hago nada, no hago lo mismo, porque todos los días uno hace diferente. Pero pues no quiero aburrirlos. No lo sé bien. Papi, no me tires agua para acá. ¿Por qué hoy que gritó, Bani? ¿Ya te vas a meter? Ahorita ya van a prender las luces. Brandy, aquí. No, papi, no, por favor. No, Brandon. No, papi. Sister or die, feel it in my veins tonight. Emotional suicide, you know it's an eye for eye. I didn't wanna walk the plank. But the Mariona, it came like the thunder. I was on my way to going under. Swimming in the banyan, I was covered in a... Ready? Hold on.
What? A ver. Amazonas. ¿No fue que para qué es eso? No. Amigos, 11 de la noche, miren mis pelos. 11 de la noche y nosotros, miren, estamos acá, Brandy ya se fue. Tenemos fogatas. Tenemos, ay, estoy acostada en el piso. Yo no la hago, mi cintura está bien dañada, no la hago para estar tirada en el piso. Bueno, estaba bien hasta que me levanté. Brandon sigue en la alberca. Brandon. Miren cómo el cuerpo se acomoda. Miren cómo en esa piscinita ahorita mis hijos son felices. Comimos bien ricos. Mañana más seguro voy a hacer otra. ¿Dónde? ¿Los vecinos? Sí, ¿eh? Oigan, creo no somos los únicos que estamos afuera. Es verano, ¿no? Miren, verano, miren allá. A ver, alza tu mano, papi, para que te vea. Miren cómo uno se acomoda, uno bien sé que se acopla. Ay, Marta, ¿por qué tan chula? Mira mis pelos. ¿Por qué tan chula? Pues no más. Miren mis pelos. Brianny tiene rato, miren mis pelos. Oh my God. Mira. ¿Cómo no se acopla? Vivimos en Nueva York, teníamos nuestra alberca bien grandota. Y miren ahorita en esa alberquita. Ay, Brianny se la pasó, mis pelos. Ignoren mis pelos, pero ya me cansé el chongo. El chongo ya me cansó. Papi, ya es noche. Tengo las de estas para los mosquitos, esas. Mañana me la voy a pasar aquí afuera, ya lo dije un chingo de veces. Solamente me iba a despedir de este video. Muchas gracias si llegaron a ver el final de este video. Nos vemos al próximo video. Así es que nos vemos. Cecilio dice que se paró bien temprano desde las 6 de la mañana. Yo fui a abrir mis ojitos hasta las 8. Ayer me paré casi hasta las 10. Pero bueno, ya voy a empezar con conversación y no. Ya me voy ahorita a meter a bañar, nos vamos a ir, nos vamos a dormir. Así es que amigos, gracias por llegar a este final de este video. Nos vemos hasta el próximo video. Se me cuidan, que Dios me los bendiga y nos vemos hasta el próximo vlog. Adiós, gracias. Au revoir. Was it the fire? Ay, qué hermosa. Está bien bonita. Oh, está bien hermosa, chula de bonita. Ya, madre. Así. Ay, qué hermosa. Ahora sí. ¿Qué anda, güey? ¿Qué pedo, güey? ¿Qué tranza, güey? ¿Qué pedo? Nos vemos hasta el próximo vlog. Bye bye. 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 Bye.